Iyako tapogaui iyaro sempajang duhae naseng Abu Zar, gangka ritu aruwa rakanna. Kutibta minal faizina. Kamu itu dicatat sebagai orang yang beruntung dunia sampai di akhirat. Artinya termasuk ni tau saro lopponi. Narekko engkani wedding pannennungeng sempajang duha tagangka aruwa rakanna. Setiap hari. Iya. Dena gaga rugitta tu ri bo'na lino narekko engkani pannennungeng sempajang duhata aruwa rakanna. Selalu kita tercatat sebagai orang yang beruntung. Saro tuo ri bo'na lino narekko engkani papole iyaro sempajang duhae gangka aruwa rakanna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sininna tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki hadir. Pertama-tama, loni mai nato pada sukkuru maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammasena ritu lodi maneng, nassabari nato padangkaki ritu hadere ri lalenna iye onrong mabbarakkae. Onrong kaminang malebbi'e, tempat yang paling dicintai oleh Allah di muka bumi ini. Iyanaritu engkata hadere ri lalenna masijitta. Untuk papole ritu siaregana amala madeceng yang insya Allah mancaji laleng nato pada ilolongeng assalamakengnge, mappamula ri lino lettu matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, salawat nennia pappassalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu mancaji apatiroang madeceng masse ri idi maneng sebagai umma'na, baik ri tujunna jama-jamang linota, makkotoparo untuk urusan akhiratta maneng. Sininna to malebbiki hadir, korita jamaahna masijitta iye, samanna matana suwali. Yakkitaurengngi tallingge matu lopie. Iya, iya. Ya. Ya, di tengah agak kosong ya. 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 Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu sempajang engka ritu nakkeloreng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipapole, iyanaritu sempajang duha. Tania sempajang wadduha. Ya. Apa biasa to iyaro makkeda de'pa pura massempajang wadduha. Apa nengngerangi makkeda wadduha wal laili, ya, idza saja. Ya. Jadi, salat itu namanya salat duha. Ya. Saya yakin bahwa di antara jamaah masjid kita ini, pada mape'ni ritu ipapole yasengnge sempajang duha. Karena ini, hadirin yang saya muliakan, dilaksanakan setiap hari. Mappammula mompo'na matanna essoe, kemudian naik sekitar 3 metere tanrena pole ri omporenna, itu sudah masuk waktunya. Tamani wettunna iyaro sempajang duhae. Saba' iyatu narekko persis mompoi matanna essoe, itu haram hukumnya orang melaksanakan sholat. Kecuali di Mekah. Kalau di Mekah itu tidak ada waktu yang diharamkan. Ya. Makanya itu ada hadis mengatakan, "La yusalliyanna ahadukum ba'da subh hatta, ya, tatlu'a syams illa fi Makkata." Aja lalo nangka ritu pole ri palengetta massempajang ri munrinna subue, gangka mompona matanna essoe, kecuali di Mekah, illa bi Makkata. Jadi di Mekah itu, hadirin yang saya muliakan, tidak ada waktu yang dilarang, ya, untuk melaksanakan sholat. Nah, jadi iyapa naweddikki massempajang, narekko menre iyaro matanna essoe kira-kira 3 metere pole ri omporenna. Berarti bukan persis terbitnya. Iyaro wettunna yasengnge sempajang duha. Ya. Kemudian sini tu malebbiki hadir. Gangka kega iyaro wedding dipapole, Bapak Ibu? Iyanaitu gangka tamana wettunna loroe. Sekarang ini kan jam 12.08 menit. Ya, sekitar begitu, ya. Berarti wettunna iyaro sempajang duhae, gangka iyaro wedding dipogau, ya. Artinya selama de'pa natama wettunna loroe, wedding mupa ipapole iyaro yasengnge sempajang duha. Nah, sini tu malebbingke hadir, tentu kita juga harus memahami bahwa kega iyaro wettu sempajang duha kaminang makanja ipogau. Nah, menurut anre gurutta tu fanritae, wettu sempajang duha kaminang malebbi ipapole narekko sikira-kira mapella-pellani iyaro hawana peddi kessoe. Kira-kira sekitar sitengana asera atau jam-jam 9. Ya. Mapella-pellani iyaro hawae. Ya. Tapi kalau misalnya tidak ada kesempatan di situ, ya lebih bagus juga awal-awal. Iya natamani wettunna menreni iyaro matanna essoe rita, pole ri omporenna, itu sudah bisa kita laksanakan. Apalagi narekko bangsanaro engka kegiatan, jam selanjutnya itu ya lebih bagus dilaksanakan di awal waktu. Nah. Sininna tu malebbingke hadir. Kemudian siaga jumlana rakanna iyaro sempajang duhae? Ulama kita sepakat bahwa jumlah yang paling sedikit itu adalah dua rakaat. Dua rakaat sempajang duha paling cedde iyaro, paling kurang iyaro jumlah rakanna. Yang paling banyak adalah siaga? 12 rakanna. Ya. Tapi ada juga yang mengatakan paling banyak adalah delapan rakaat. Yang sering kita dengar, yang masyhur itu adalah delapan rakaat maksimal. Tapi ternyata kemudian Di dalam riwayat Al-Baihaqi, ternyata iyaro jumlah paling mega iyaro sempajang duhae adalah 12 rakaat. Ya. Sininna to malebbi engka hadir. Sehingga narekko engka pole palongetta, faulle ritu papole sempajang duhae gangka 12 rakaatna, itu hebat sekali. Tapi ko de yulle 12, ya aruwana rakaatna. Bahkan mungkin kalau tidak sanggup setiap hari delapan, ya namu patang rakaatmi. Bahkan namo duang rakaatmi, yang penting mannennungeng tungke esso ritu ipapole yasengnge sempajang duha. Karena kenapa, Bapak Ibu? Amal yang paling disenangi oleh Allah adalah amal yang selalu dilakukan, namu ceddemi jumlana, namu ceddemi bilangenna. Yang penting mannennungi papole ero, Bapak Ibu. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla." Naiya amala kaminang nafuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu mannennungengnge ipapole matteru-teru ipogau, namuni ceddemi jumlana. Itu hebatnya ko mannennungeng yaseng ibadah. Yaseng mannennungeng matteru-teru, dena tu mappisau-pisau. Ya bettuanna tungke esso, tungke esso, tungke esso ipogau matteru-teru iyaro. Bahkan hadirin saya muliakan, amal yang selalu itu yang dilakukan, kemudian naluru baja sangadie engka sewa wettu de narulle pogaui. Nasaba wedding jaji macoani, wedding jaji osoro'ni, wedding jaji malasaki, maka sesungguhnya tetap kita terhitung melakukan ibadah itu. Ya. Jadi, wedding jaji malasaki, dena yulle papole ero ibadah ero. Tapi dulu, tempota madising selalu kita lakukan. Majeppu ritu de napaja narekki appala Puang Allah Ta'ala. Sama persis ketika kita masih sehat. Iyaro hebatna narekko mannennung ibadata. Olehnya itu, Bapak Ibu, saya teringat alena Ustaz kita, ya, Imam Masjid Islam Center. Kami beberapa malam yang lalu menjenguk beliau, ya. Jadi olehnya itu, pada kesempatan kali ini, kiranya kita mendoakan beliau, semoga disehatkan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan terus membimbing kita, memimpin kita, terutama di Masjid Islam Center ini. Ya, tentu kita yakin bahwa doa-doa kita itu pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Karena ketika banyak orang mendoakan, pasti Allah mengabulkan doa kita, insya Allah. Jadi, bahkan kalau bisa, setiap waktu di masjid ini khususnya, ya, doakanlah untuk kesembuhan beliau. Ya. Degaga ritu lasa, sangadinna engka maneng pabburana. Dan yang menyembuhkan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sininna tu malebbi ke hadir. Jadi kita kembali ini. Jadi iyaro sempajang duha iya. Nah. Kemudian seterusnya, ternyata Bapak Ibu, engka rahasiana iyaro rakaanna sempajang duha e. Di setiap dua rakaat, dua rakaat itu, engka hikmahna Bapak Ibu yang sangat luar biasa untuk kita semua. Di dalam riwayat Al-Baihaqi itu, dari Ismail bin Ubaidillah, purai ritu nangka siruntu'i Abu Zar Al-Ghifari. Jadi Abu Zar Al-Ghifari ini salah satu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yasengnge sahabat Nabi adalah orang yang hidup semasa dengan Nabi, pernah bertemu dengan Rasulullah, mengikuti risalahnya, dan terakhir adalah meninggal dunia dalam keadaan Islam. Jadi makkedai Ismail bin Ubaidillah, saya pernah bertemu dengan Abu Zar Al-Ghifari. Fakultu, dan saya mengatakan kepada Abu Zar, "Ya am, eh amure." Nah, jadi amutu riolo kato makkoro amure. Nah, pada-pada makkokkoe, itu amure. Nah. Ya. Ya. Jadi, napudai makkedae amure, "Akbisni khairan." Jellokengnga kasi laleng madeceng. Jellokengnga pakkasiwiang malebbi. Jadi iyaro riolo, hadirin yang saya muliakan, sahabat-sahabatna Nabitta de napaja ritu makkutana ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam laleng-laleng asalamakeng. Ya. Sehingga aga nasa Abu Zar wettuero, "Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama sa'altani." Pura tokka makkutana ko Nabitta riolo pada-pada bateta makkutana, makkeda, "Akbisni khairan," jellokengnga laleng madeceng. Ye, jellokeng laleng madeceng. Amala makanja'e. Amala weddingnge passalamaki lino lettu akhera. Jadi makkeda Abu Zar, pada-pada bateta makkutana, tempoku makkutana ko Nabitta. Kemudian hadirin yang saya muliakan, wettuero ipudanni iyaro Ismail bin Ubaidillah. Makkedai Abu Zar, "In shallaita duha rak'atain." Yakko massempajang duhaki nase duang rakang, lam tuktab minal ghafilin. De'na tu rirekengngi tau takkalufa lo sesena Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ada, Bapak Ibu, narekko engka tau mannennungeng sempajang duhana duang rakang, orang itu selalu dianggap berzikir terus-menerus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De napaji rekeng simata massikkiri lo sesena Puang Allah Ta'ala. Orang yang melaksanakan sholat duha dua rakaat setiap hari, dianggap orang itu selalu berzikir, selalu membaca la ilaha illallah, subhanallah, dan seterusnya sepanjang hari itu, Bapak Ibu. Inilah hebatnya kalau kita melaksanakan sholat duha setiap hari. Iya. Jadi, nappi ritu duang rakai papole, kita tidak lagi dicatat sebagai orang yang lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Berarti kalau seperti itu, Bapak Ibu, itu posisi kita naik ke posisi Nabi sesungguhnya. Saba' iyaro Nabi de' nengka natakkalufa sesena Puang Allah Ta'ala. De' nengka nallupai Puangnge. Bahkan namu matinro maringerrang tu sesena Puang Allah Ta'ala. Itu Nabi itu. Nah, sehingga kalau kita bisa melakukan itu secara terus-menerus, minimal dua rakaat papole sempajang duhae, kita itu dianggap sebagai orang-orang yang selalu berzikir dan ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Itu, Bapak Ibu, ya. Kemudian seterusnya, makkeda si Pangulutta Abu Zar Al-Ghifari, "In shallaitaha arba'an kutibta minal muhsinina." Yakko naseng sanggukki massempajang duha patanrakang, maka kamu itu dicatat sebagai orang selalu berbuat baik kepada manusia. Jadi patanrakai pogau sempajang duhae, Bapak Ibu, itu kita dianggap sebagai orang yang selalu membantu sesama manusia. Dena nafajaki ireke tu mappidece padatta rupa tau. Seolah-olah dalam sepanjang hari itu kita selalu membantu orang. De nafaji sidekkai padatta rupa tau. De nafaji tu rempai padatta rupa tau. Padahal mungkin de to gaga yarengngi bali bolata atau padatta rupa tau wettu ero, ero sero. Tapi karena barakka'na yaseng sempajang duha patanrakang, kita terhitung sebagai orang-orang muhsinin. Orang-orang yang selalu berbuat baik. Saba yaseng muhsinin, de napake wettu. Matteru-teru. Nah, karena muhsinin itu adalah termasuk isim fa'il lalenna bahasa Arab e. Ko isim itu tidak mengenal waktu. Nah, orang yang selalu melaksanakan salat duha patanrakang, icatatni ri sesena Puangnge sebagai orang yang selalu membantu sesamanya, selalu memikirkan sesama, dan selalu, ya, memberi, ya, bantuan-bantuan okko padanna tu rupa tau, Bapak Ibu. Ya. Itu hebatnya. Ya, ko engkaki ritu tuli massempajang duha, patanrakang iya. Dalam setiap hari itu. Nah. Kemudian seterusnya. Wa in shallaitaha sittan. Narekko massempajang duhaki ritu gangka enneng rakanna. Kutibta minal qanitina. Kamu itu akan dicatat sebagai orang yang selalu taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narekko manennungeng sempajang duhata enneng rakanna, selalu kita tercatat orang selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seolah-olah dalam satu hari itu, full maneng iyaro ibadata. Iyala manenni iyaro ibadah-ibadah ilalenna sessoero. Iyako manennungeng sempajang duhata enneng rakanna, nasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui informasi yang disampaikan oleh Abu Dzar Al-Ghifari. Ya. Jadi enneng rakanna, ya. Ini luar biasa, ya. Nah. Kemudian, wa in shallaitaha samaniyan. Iyako tapogaui iyaro sempajang duhae naseng Abu Dzar, gangka ritu aruwa rakanna. Kutibta minal faizina. Kamu itu dicatat sebagai orang yang beruntung dunia sampai di akhirat. Artinya termasuk ni tau saro lopponi. Narekko engkani wedding pannennungeng sempajang duhata gangka aruwa rakanna. Setiap hari. Iya. Dena gaga rugitta tu ri bo'na lino narekko engkani pannennungeng sempajang duhata aruwa rakanna. Selalu kita tercatat sebagai orang yang beruntung. Saro tuo ri bo'na lino narekko engkani papole iyaro sempajang duhae gangka aruwa rakanna. Ya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya makkedasi Abu Dzar Al-Ghifari, "Wa in shallaitaha asyran." Iyako tapapole iyaro sempajang duhae gangka 10 rakanna, "Lam yuktab laka dzalikal yaum dzambun." Iyaro essoe deni rekeng iyatu atassalatta, pelanggaratta sebagai dosa. Artinya dena taccata iyaro ko engka dosa ipogau iyaro essoero sebagai pelanggaran di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna yaddampengeng dosata narekko engka ipogau iyaro essoero. Sehingga hadirin saya muliakan, kalau kita konsisten melakukan itu, 10 rakanna tungke esso, tungke esso toni ripaccingi dosata pole sesena Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi, sini tu malebbingki hadir itu ku mannennungeng sempajang duhata gangka 10 rakan. Ya. Dena nauki Puang Allah Ta'ala, betul langsung nadampeng dosata dalam satu hari itu. Dosa biccu, dosa lalo tengnga, dosa maraja, pura memenni nahapus maneng Puang Allah Ta'ala. Iyako massempajang duhaki naseng Nabitta 10 rakanna. Dan yang terakhir, makkedasi, "Wa in shallaitaha sinta asyara rak'atan." Iyako mufugaui naseng sempajang duhai gangka 12 rakanna, "Banallahu laka baitan fil jannah." Nabangungenni istana loppo Puang Allah Ta'ala ko lalenna suruga. Sadiani bolata, sadiani onrotta lalenna suruga, yakko engka mulle pannennungeng sempajang duhai naseng Nabitta gangka 12 rakanna. Ya. Kira-kira siaga menni ero nala? Yakko 12 rakanna, ya. Katakanlah misalnya 2 menit dua rakang, ya. Berarti macawe setengah jam, ya. Macawe-cawe setengah jam, ya. Taruhlah setengah jam lah, yaring betul. Ya. Berarti hadirin semuanya, kalau setiap hari kita lakukan itu, maka setiap hari kita mendapatkan jatah rumah di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Magi nawedding istimewa bangsana iyaro, nasaba memang Bapak Ibu, iyatu wettunna mabbage dalle Puang Allah Ta'ala sitongeng-tongeng itu ele. Jadi narekko ipapole sempajang duhai sitongeng-tongenna, laisero'ni iyaro pappidalle'na Puang Allah Ta'ala. Apalagi purani melli passero, ilalenna uleng Muharram, ye. Ya. Isero'ni, isero'ni iyaro pappidalle'na Puang Allah Ta'ala. Makanya itu sebenarnya naccekki ritu Nabitta, naccekki tu panritae matinro ele. Ya. Bahkan ada ungkapan mengatakan bahwa naumus sabah turisul faqra. Naiya tinro ele'e mappammanareng itu aperriseng temmaka-maka. Palekko pabbalu putu. Nah, pabbalu putu matinro, matinro ele. De'na gaga. Labo pelanggang, iya. Iya, labo. Pabbalu kaju-kaju, Pak, matinro ele. Iya. Labo anggota. Iya, iya. Gangkanna hadirin sebenarnya ada ulama mengungkapkan begini. Tapi ini khusus, mungkin orang-orang khusus ya. Yakko engka tau massempajang subuh di awal waktu. Tapi ko pura massempajang subuh matinroi, lettu ele, lettu esso. Tapi ada orang yang sholat subuh, marimo-rimonri cedde massempajang subuh. Tapi de topa na mompo matanna essoe. Tapi setelah itu dia tidak tidur. Engka tu panrita makkeda, malebbi ero sempajanna iyaro, iyaro lamba cedde ro. Tapi itu orang tertentu. Tentu de'na cocok ko bangsa di Pak berjamaah ya. Ya. Nah, tapi itu seru kelebihanna ko marioloki massempajang, tentu mabberjamaah ki, apa ko terlambat, de'na nabberjamaah. Ya, ya. Artinya apa? Kenapa ulama kita mengungkap seperti itu? Berarti bahwa ladde'na iyaro iya paringerangeng, ya, iya patikeke ritu iyasengnge tinro ele. Terutama setelah subuh. Ya, terutama setelah subuh. Maka tu dua wettu maladde iyaro pura subuh sibawa araweng ya. Apa makkeda tu, tu fadite, naumul masa turisul alam. Iya tosi tinro arawengnge mappammanarengngi lasa makalallaing. Ya. Jadi ko weddingngi namupi koga cakkarudduta ko mele mangaribi aja jolo to matinro. Kalau mengenna matu sepura pissa, napaki matinro. Ya. Aja tosi napuraki mangaribi ya, karena itu juga bisa berbahaya di situ ya. Nah, sininna to malebbi engka hadir, jadi narekko engka wedding pannennungeng sempajang duhae sampai 12 rakaat, nalamanenni ro pole yolo, deni rekekki tau takkalupa ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kemudian irekenni tau simata mappideceng padatta rupa tau, padatta ripancaji. Kemudian irekenni orang yang selalu taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian setiap harinya selalu diampuni dosata secara keseluruhan. Dan yang terakhir adalah setiap hari kita mendapatkan jatah rumah okko lalenna suruga pammasena tu Puang Allah Ta'ala, ya Bapak Ibu. Jadi ternyata dari dua rakaat itu, engka hikmah maraja nataro Puang Allah Ta'ala ri munrinna iro sempajang duha iro. Nah, tapi Bapak Ibu, kembali kita tadi bahwa namu cedde'mi yakko mannennungeng mui. Itu yang paling disenangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daripada 12 rakaat, tapi nagala uleng, napasi napogau. Sola uleng riolomi wassempajang duha, nappasi ye. Iya. Tapi yang paling bagus adalah yakko mega namannennungeng. Ase de'tona je gaga ujama, de'tona wabbalu ko pasae, de'tona lo wakkantoro, ai, ayyamani melo wanu ya. Upamega ye. Ye. Nah, de'tona ulo waggalung. Ya, anak-anak maneng mani. Nah, orang seperti ini luar biasa kesempatan yaringi ri Puang Allah Ta'ala, ya. Ya. Paling nasaloma na massape-sape dah, cinampe. Ya. Nalo jokka-jokka supaya sehat-sehat. Supaya maringai alena natiwi lo masijie mabbere jama. Ya. Nah, sininna to malebbi engka hadir ini sangat luar biasa ya. Itu baru di Indonesia misalnya ya. Bagaimana kalau kita misalnya di Mekah, sholat duha seperti itu? Nasaba ternyata Bapak Ibu, di tanah haram itu, tania bawang makkeda sempajang parellu bawang malleppi-leppi ka 100.000 itu appalanna ye. Menurut seorang ulama besar Mekah, Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki dalam bukunya Labbaik Allahumma Labbaik, di situ disebutkan Bapak Ibu bahwa semua ibadah, semua kebaikan yang kita lakukan di tanah haram itu pahalanya dilipat gandakan sampai 100.000 kali. Tania bawang makkeda sempajang parellu ye. Amala agi-agi pogau tette malleppi ka 100.000 appalanna. Termasuk narekko mabbacaki Akorang, mangajiki. Yakko koki Indonesia mangaji, 10 appalanna seddi hurupu. Kalau di sana itu 100.000 kali, Bapak Ibu. Ya. Hebatna narekko okkokiro mangaji. Termasuk narekko massidekkaki, kita bersedekah di tanah haram, itu pahalanya 100.000 kali dibanding di tempat lain. Iyatonaro nassabari narekko engka maka ri seseta kuro, okkokiro massidekka. Ya, sebagian harta kita, kita sedekahkan di situ. Malah biasa engka tau, ko engka tau melo menre Mekka, mabbere dui, makkeda assidekkangka ko yase. Wah, bagus juga itu. Saba nasedepa kasi ya ulle jokka koro. Ya, mamadaini ya lumayan ya ko passidekkata na lettu yolo. Mammagi-magi naro matu barakkana passidekkata alena nagettekki matu lettu tana Mekah, hadirin yang saya muliakan. Ya, kan di sana itu banyak bisa kita sedekahi, termasuk cleaning-cleaning service di masjid itu kan. Ya, mereka itu kan tidak banyak gajinya. Ya. Atau yang di, ya, tukang-tukang itu di jalanan itu ya, ya disedekahi. Ya, karena mereka itu tidak banyak gaji sesungguhnya. Mereka butuh bantuan-bantuan. Jadi sininna ritu ibadah engkae papole tanah haram itu menurut Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki itu malleppi ka 100.000 maneng ritu appalanna ero decengnge papole. Makanya itu betul-betul kita kalau ke sana target itu beribadah dengan maksimal, ya. Termasuk pe mabberjamaah, ya. Ya, mabberjamaah. Ya. Itu nassabari ko sisaki mabberjamaah ko Masjid Haram, itu sama nilai dengan 274 tahun. 274 tahun itu. Oh, 100.000 kali itu dibanding tempat lainnya. Itu di tanah haram. Ya, itu luar biasa. Jadi, makanya bersyukurlah kita ini bagi seluruh, ya, jamaah yang sudah pernah melaksanakan sholat di sana. Ya, apalagi kalau sudah berulang-ulang kali, Bapak Ibu. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.